Good morning, Sir Roger. Napindas man ito yung programa programa iti NIA nga Farming Support Service Program 2.0. Agsipud ta nalakay iti paggatang dagiti traders iti apit tayo nga irik ket yamanen tayo unay iti NIA tad dito nga programa nga iti dito kooperatiben iti Saint Antoine Irrigators of Sarat San Nicolas Agriculture Cooperative tunti mismo nga aggatang dagiti produkto dagiti pada tayo nga agtaltalo nang nangrona iti irika po. Okay. Dito pong pa po sir ti area yo. Kaso sa Kalawa dito sa cooperative irrigation sir. Actually sir, datayo iti 293 hectares nga paspasayakan diti Bunga Pampuan Irrigators Association. Ket adantay iti 750 nga members nga membro tayo iti dito yung asosasyon. Okay. So dito yung programa, dito farming support program, service program ti NIA. Dito yung natagpakabrutan nyo, dito yung mga presyo tirik dito yung probinsya siya. Naman naman ko na sir nga dito yung programa kat isu iti pakaabrutan mi nga agtaltalon agsipod ta haanen nga lakaen wenno hangan nalaka nga ti paggatang dagiti traders tayo datayon nga mismo nga iti aggatang iti irik dagiti pada tayo nga agtaltalon sir. Okay. Naman pa'y dito na bit pa dito cooperative tayo sir. Manuaming team members na? Yung mga members dito asosasyon, sumunod team members dito ka sir? Yes sir, 750 sir ti member tayo. Ket iso iti mabenepisyaran to deti farming support service program nga 2.0. Abi mo ko nating dakila tulong ka deti farming support program. Nakadakdakkel nga tulong kada kami nga agtaltalon detoy apo ta agsipud ta da kami nga mismo iti aggatang ton iti irik dagiti padami agtaltalon ket yamanen tay unay iti NIA ta inikan na tay manen apo ti kasto nga programa. Mabalin ko nga umutang pa iti membro ng mga nudwak ka deti asosasyon ta especially iti kooperatiba. Wena po mabalinto pa nga umutang dagiti member tayo iti puunanda nga agtalon ken kastamot dagiti puunanda nga igatang iti impots. No lakit di mapadakkel tayo dito yung method nga pagpuunan tayo iti dito yung programa po. Sir, kung dito tang sitwasyon ti Manalo, iti presyo ti irita. Ado digiti may bagang Manalo aring na hanggang sa talo niya or ibasit nila talo niya. Ako mo tigad siya kasi lang harungayin mo digiti members ko siya. When Bumbo Roger ado dagiti sayang gusing nga mangmangag tayo may panggap ka detang problema dito nalakay iti presyo iti irik ngem apo no kitkitaan tayo met maparwarte mo kit dit ngem basit laeng dati ganan siya tayo tagsipud ta dumot iti Department of Agriculture nga ayayo tayo ken kastamot iti local government unit apo ket may payan tayo met iti programa da nga may pay kada tayo agtaltalon. Modag na mga presyo sir, kadi traders iti especially sa coffee ng area. Agtatry apo iti 15 pesos 14 to 15 pesos apo ti per kilo. Ready to made sir. Yes apo. No kaysa nga iwat ko na sir. 11-12 apo. So kadito tal sir, malaksit kadito programa ti NIA nga inatayab na kayo ti abdang ti Bunga Pampuan. Aw may ti plano yung nga nayunan or alternatibo nga pamasterhan ti kooperatibo siya. Ket no makita tayo nga napintas ti outcome na dito apo no panangipatare tayo ta makita tayo nga nasayaat kata adu dagiti matulungan tayo nga member tayo ikan dito ti alternatibo nga pagsapulan tayo pay nang nangrona kadagiti pada tayo nga members iti agtaltalon. Lastly sir, any message kadagiti pati members user kung sa amin ti biyak niya. Yamanen tayo na apo iti niya babanti panangidaulo ni Administrator Engineer Eddie Gillian ken kastamat apo ti manager tayo nga ni apo Jose Lito de Vera, Engineer Jose Lito de Vera ta nekan tayo apo dito yung programa ti Farming Support Program Service Program 2.0 ket yamanen tayo unay apo ta dakkel nga tulong kada kami agtaltalon apo dito ta haanen apo nga ti traders ti mangi bagay iti paggatang detirik no diket datayon nga asosasyon apo nga mismo no mano iti kayat tayo nga paggatang kadagiti member tayo.